Bugün sizlerle beraber benim için çok gurur verici bir video çekeceğiz. Benden uzun zamandır isteniyordu, biliyorum, farkındayım. Bu videoyu böyle hani kanalıma giren insanların bu adamın attığı ilk video neymiş deyip tıkladığında orada böyle kötü bir görüntüyle karşılaşmasını istemedim. Yani benim istediğim şey bu işletim sisteminin gerçekten kaliteli bir anlatımı hak ettiğini düşünmek. Diğer Linux dağıtımlarını incelediğimde böyle web sitesine biraz bodozlama giriyorum. Nedir, şudur budur anlatıyorum, size aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bu işletim sisteminin bir de tarihçesini araştırmak istedim dostlar. Bizim bu videoda bugün yapacağımız şey sadece Pardus'u bilgisayarımıza indirip kurmak olmayacak. Pardus nedir? Bunu kimler yapmıştır? Neden yapmıştır? Ve şu an Pardus ne alemde? Bunu bizim güzel bir şekilde kavramamız gerekiyor. Çünkü başta çok güzel bir sloganla birlikte bir ülkenin özgürlüğü işletim sistemiyle başlar. Aslında ne kadar kutsal, ne kadar güzel bir söz. O yüzden sizin için ufak bir araştırma yap. İsterseniz gelin Pardus neymiş buna bir bakalım. Öncelikle Pardus'un tarihçesinden başlayalım. Pardus 2003 yılında TÜBİTAK ve Ulusal Elektronik ve Kriptoloji Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilmeye başlandı arkadaşlar. Amacı neydi? Aslında Pardus ilk geliştirilmeye başlandığında amacı Türkiye'nin yerli, tamamıyla özgür bir işletim sistemine sahip olmasıydı. İlk sürüm 2005 yılında yayınlandı. O zamanlar Debian değil Gentoo tabanlı bir işletim sistemi. En büyük yeniliği ise Çomar olarak biliniyordu. Peki Çomar nedir? Arkadaşlar Çomar açılımı olarak Configuration Manager ve PC Packet Installed Successfully as Intended olarak başlıklara ayrılıyor. Ve bu Pardus'un geliştirdiği kendine özgü en özgün şeylerden bir tanesiydi aslında. Ve Pardus'un bir yükseliş dönemi oldu arkadaşlar. Bu da 2006-2010 yılları arasında yaşandı. Pardus o zamanlar çoğunlukla devlet kurumları tarafından kullanılmaya başlanmıştı bile. Hatta günümüzde akıllı tahta dediğimiz hani okullarda kullanılan o akıllı tahtaların birçoğu Pardus'la çalışıyor. 2007 ve 2008 yıllarında en fazla ilgiyi gördüğü dönem hani o zaman. Yani hem kullanıcı dostuydu hem de hani Türk kullanıcılar için bir ön ayak olmuştu aslında. Türkler baktığında ya bu işletim sistemi bizimmiş abi, hani ben Linux korkutucu olabiliyor fakat hani bizim yaptığımız, Türklerin yaptığı bir işletim sistemi olduğu için insanlar da böyle hadi gireyim de kullanayım. O zamanlarda bu yavaş yavaş oluşmaya başlamıştı aslında. Tabii o zamanlar KDE masaüstü kullanılıyordu pardon. Hani XFCE ve GNOME kullanıldığı için varsayılan olarak belki bunu çoğunuz bilmiyordu fakat Pardus ilk popüler olduğu dönemde arkadaşlar KDE olarak geliyordu. Yani varsayılan masaüstü KDE'ydi o zaman Pardus'un. Bir yön değiştirme kararı oldu. Bu nasıl oldu? O zamanlar yıl 2011'deyken TÜBİTAK Pardus'u Debian altyapısına sokmaya karar verdi. Bu dönemde Pardus'un yani yönetim topluluğu ikiye ayrıldı. Bir kısım Pardus'un Debian'a geçmesi taraftarıydı. Diğer kısım ise Pardus'un kendi geliştirilmesine devam edilmesi gereken taraftaydı. İşte arkadaşlar şu anda bu noktada çok önemli bir şeyi öğrenmemiz gerek. Tam burada topluluk ikiye ayrıldı. Topluluğun bir kısmı Pardus'un ana kaynak kodları herkesin elinde olduğu için onu Debian tabanlı olarak geliştirmeye devam ettiler. İkinci kısım ise şimdiki bildiğimiz PC Linux'u kurmuş oldular. Yani bir taraf PC Linux'u kendi altyapısında geliştirmeye devam etti. Öteki taraf ise Debian'a yani Pardus'u, orijinal Pardus'u Debian tabanlı geliştirmeye devam etti. Peki şu anda soracak olursanız hani PC Linux olayına çok girmeden Pardus şu anda ne alemde? Yani günümüzde nasıl bir konumda? Arkadaşlar aslında Pardus 2013'te Debian tabanlı olarak geliştirilmeye başlandıktan sonra varsayılan KDE masaüstü değiştirildi. XFCE ve GNOME masaüstüne geçildi. Yani iki tip indirebiliyorsunuz şu anda Pardus'u ve şu anda aktif olarak hala güvenlik güncellemeleri almaya devam ediyor. Çünkü Debian tabanlı bir geliştirilen işletim sistemi oldu abi. Şu anda en son bizim de bugün inceleyeceğimiz sürüm Pardus 23 sürümü. Şu anda halihazırda bazı devlet kurumlarında hala Debian tabanlı Pardus kullanılmaya devam ediyor arkadaş. Peki diyecek olursanız bugün kurulduğunun üzerinden tam 22 yıl, Debian'a geçmesinin üzerinden ise tam 12 yıl geçmiş. Şu anda Pardus ne alemde? Arkadaşlar Pardus hala geliştirilmeye ve güvenlik güncellemelerini almaya devam ediyor. Hala Debian tabanlı kullanılabilir bir işletim sistemi. Pardus'u hiç kullanmadım ve kendi bilgisayarıma da kurmadım. Fakat bugün Pardus'u sizinle beraber sitesini inceleyip bilgisayarımızı sanal makine olarak çalıştıracağız. Bakalım Pardus nasıl bir işletim sistemi? Bize neler katıyor? Yani yıl 2025 ve Pardus
Pardus bilgisayarı kurmak isteyen bir insan Pardus'u kurmalı mı ve Pardus'u kurduğunda onu ne bekliyor? Bugün sizlerle ona değineceğiz. Pardus'un ana sitesine geldik. Arkadaşlar sitesi bu şekilde. pardus.org.tr sitesinden girebilirsiniz. Nedense otomatik İngilizceye çevirdi varsayılan olarak. Pardus ücretsiz ve açık kaynak bir sistemdir. Debian GNU tabanlıdır. İnternetten bedavaya indirilebilir. TÜBİTAK Bilgem Software Teknolojileri ve Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilmeye devam etmektedir diyor burada. Başka bakalım burada hani bizim az önce anlattıklarımın üzerine neler koyabilmiş. Evet burada Pardus tercih edilmelidir diyor. Çünkü maliyetsiz ve ücretsiz, hızlı, kullanımı kolay, kurulması için hiçbir ek bilgiye gereksinim olmadan gayet hızlı ve kolay bir kurulumu var diyor. İçerdiği çok fazla paket var ve programlara ücretsiz bir şekilde kolayca erişim sağlanabilir diyor. Kişiselleştirilebilir diyor. Şeffaftır diyor. Yani hani bir gizli altyapısında bir şey bulunmuyordur. Tüm her şey açık kaynak anlamına kullanılır transparent kelimesi genelde. Çok fazla dili destekler. Türkçeden başka çok fazla dili destekler diyor burada. Pardus'un hikayesi yani geçmişi hakkında diyor burayı okuyabilirsiniz diyor. Debian hakkında daha fazla bilgi için de diyor Debian'ı ziyaret edebilirsiniz diyor sitesini. Şimdi burada baktığımda daha böyle tabii ki ben az önce hikayesini genel olarak anlattım. Çok hızlı da geçmek istemiyorum. Pardus Applications diyor. Pardus'un uygulamalarına bakalım. Belki kendine has güzel uygulamaları olabilir. Bu uygulama geliştiricilerinin Pardus kullanıcılarının istediği uygulamaları göz önünde bulundurarak yaptığı gibi bir anlama geliyor arkadaşlar. Siz de diyor bunu indirebilir, uygulamaları dinleyebilir, tab sitesinden bize geri dönüş yapabilirsiniz diyor. Buradan da diyor taleplerinizi iletebilirsiniz bize karşı diyor. Hani mesela dedim ya bu liste bizim kullanıcılarının hani dedim ya bu kullanıcıların feedback'iyle yapılmıştı. Siz de diyor indirip diyor feedbacklerinizi bu linkten ulaşabilirsiniz, bize iletebilirsiniz diyor. Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda diyor bu uygulamaları diyor Pardus sistemiyle birlikte aynı zamanda da diyor Pardus'un diyor Software Center yani uygulama mağazasından da diyor yükleyebilirsiniz aynı zamanda diyor. Siz diyor uygulama mağazasına buradan giriş yapabilirsiniz diyor. GitHub linki vermişler. Buradan diyor Pardus'la alakalı bütün her şeyi indirebilirsiniz diyor. Çok güzel, çok teşekkür. Burada bize gayet aslında arkadaşlar indirip kurmadan önce bize olabilecek bütün ihtimallerin geri dönüşlerini yapmışlar. Aslında baktığınızda çok kaliteli bir çalışma görebiliyorsunuz yani burada. Bilgisayarımdaki Pardus. Evet Pardus hakkında bu şekilde arkadaşlar projeleri isteyen Burada linkini bırakacağım tabii ki. Burayı böyle detaylı bir şekilde incelemek isteyen dostlarım olursa lütfen gelip ziyaret etsinler. Çok güzel, çok beğendim çünkü. Bence bizim yapmış olduğumuz çok güzel, kaliteli bir çalışma. Yani nihayetinde şu an Debian tabanlı olabilir. Evet kabul ediyorum. Fakat projeyi başlatan biziz ve bir yere kadar getiren de biziz nihayetinde. Bakalım başka buradan iletişime geçebilirsiniz diyor. TR diyor burada. Evet arkadaşlar dili buradan direkt değiştirebiliyormuşuz. Keşke öyle yapsaydık. Tamam olsun önemli değil. Zaten baktık ve hani inceledik biz sitesini. Hizmetlerimiz diyor. Teşekkür ederim. Yardım indir. Biz artık Pardus'u indirelim ve bir de işletim sistemini kurup bakalım bizi neler bekliyor şu an. Evet Pardus sürümleri diyor. Bakalım Pardus masaüstü, etap, sunucu, ARM64 Pardus eğitim. Eğitim kurumlarımız ve öğrencilerimiz için diyor Pardus sürümleri. Pardus sürümlerimiz özgür, açık kaynaklı, ücretsiz ve performanslıdır. Pardus sürümlerimiz. Şimdi şu şekilde. Bayağı bir seçeneğimiz var burada arkadaş. Benim bugün kuracağım Pardus masaüstü olacak. Yani masaüstü ortamına bakacağım Pardus'un. Ay Yıldız kod adlı Pardus 23.4 en son ve güncel sürümdür. Sürüm takviminde belirttiğimiz gibi güvenlik ve bakım güncellemeleri 3. çeyrek 2027 tarihine kadar alacak. Sürüm notlarına buradan bakabilirsiniz diyor. Çok teşekkür ederim. GNOME için diyor 15 GB alan 4 GB RAM diyor. XFCE içinde 8 GB RAM pardon çok özür dilerim 8 GB HDD 2 GB RAM yeterli olacaktır diyor. O zaman biz bugün denemek için GNOME sürümünü indirelim arkadaşlar. Direkt bastığımda harici olarak indirmesi çok harika bir şey. Ben zaten izleyicilerim bilir. Hep yani elimde olduğu müddetçe harici indirme yapıyorum. Arkadaşlar bu indirmeyi yapsın. İndirme bittikten sonra sanal makineyi kurduğumuz etapta tekrardan görüşmek üzere. Evet dostlar geldik tekrardan. Şimdi burada isterseniz kurulumu bitireyim ve dostlar Pardus'un ekranına gelmiş bulunmaktayız. İsterseniz kendimi biraz küçülteyim. Ekranı daha rahat görün. Arkadaşlar çok tatlı burada aşırı güzel bir giriş var. Türkçe seçeneğini seçeceğim. Pardus çalışan grafik arayüzü gör. Diğer kurulum seçenekleri araçlar geri. Şöyle yapalım. Biz grafik arayüzü ile kuralım dost. Diğer kurulum seçeneklerinde neler varmış? Pardus çalışan. Pardus
çalışan F klavye, metin tabanlı koyu tema, grafik arayüzü ile kur vesaire vesaire değer kurulum seçenekleri. Geri diyelim. Araçlarda neler varmış? Donanım bilgisi ve bellek testi var. Çok enteresan. Donanım bilgisine bir tıklayalım. Buradan bizi BIOS menüsü gibi bir yani bütün donanımlarımı buradan görebiliyorum anladığım kadarıyla. Çok iyi abi. Mesela memory kısmında. Bak çok güzel mesela. Çok aşırı tatlı bir şey yapmışlar. Burada disk zaten bir tane. Ona da 50 GB vermiştim. 52 GB vermiş sistem otomatik. Gördüğünüz gibi ne kadarını kullanıldığını falan gösteriyor. Çok iyi abi. Buradan sisteme geldiğimde Kemu. Ya Kemu'dan çalıştırıyorum. Kemu sanal makinesini kullanıyorum arkadaşlar. Tamam abi çok güzel. Buradan çıkalım. Biz normal grafik arayüzü ile kuralım arkadaşlar. Evet yaşasın. Şimdi grafik arayüzü geliyor karşımıza. Evet. Çok heyecanlıyım bu arada. Hiç Pardus kurmadım daha öncesinde. Yani belki beni kınayacaksınız ama evet hiç Pardus kullanmadım arkadaşlar maalesef. Bunu kişisel bir şey olarak algılamayın. Arch tabanlı işletim sistemlerini kullanıyorum genelde. Continue diyelim. Konum seçelim. Türkiye tamam. Q düzenini seçiyorum. Gel bakalım. Bu arada şuralar da harika. Burada Pardus 23 yazıyor. Türk ay yıldız var mükemmel. Makine adına Pardus. Emir Pardus. Tamam. Devam. Kullanıcı adına Emir yazayım. Hesabım Emir. Parolam 1 2 3 4 olsun. Şunu size göstereyim. Şurayı da doğrulamak için yazdığım parola da 1 2 3 4 olsun. Diskleri algılasın. Benim bir hayalim var arkadaşlar. Bizim gerçekten aynı bu şekilde bir işletim sistemi kurmak gibi. Tamam bir tane diskim var. Kuracağım ona. Tüm dosyalar tek bölümde yeni kullanıcılara önerilir. Tamam bunu kullanalım. Aslında burada klasik bir Debian kurulumu görüyoruz arkadaşlar. Bu diskler kaydedilsin abi tamam. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. ext4 kullanıyor yani varsayılan olarak. BTRFS değil ext4 kullanıyor. Grab ön yükleyici kur. Evet Grab birinci sürücüm olarak yüklensini seçiyorum. DVDA'da olsun. Ben bir an önce masaüstü ortamını görmek istiyorum artık. Gerçekten çok heyecanlandım. Evet kurulum tamamlandı. Sıra bilgisayarınızı ve yeni işletim sistemimizi açmaya geldi. Kurulum programının tekrar başlamaması ve yeni sisteminizin açılış yapması için kurulumda kullandığınız ortamı çıkarmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Devam diyelim. Arkadaşlar aslında burada gördüğünüz üzere standart bir Debian kurulumu yaptık. Bilgisayar kendini yeniden başlattı. Tamam çok güzel. Burada Pardus'un grabını gördük. Otomatik zaten 5 saniye saydı orada. Varsayılanı seçti. Şimdi çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hiç Pardus kullanmadım daha önce. Listede adım yok mu? Hemen tıklayayım abi. 1, 2, 3, 4. Yay! Pardus. Ana ekrana ulaştık dostlar. Pardus GNOME karşılayıcı Pardus 23'e hoş geldiniz. Bu uygulama Pardus'u özelleştirmenize yardımcı olur. Çok teşekkür ederiz. Bak bu çok güzel. Şu anda notumu 10 veriyorum. Oo 266 tane paket güncellemesi gelmiş. Tamam çok güzel. Bunları tamam fazla yeriniz var. İstediğimizi güncelleyebiliriz. 1, 2, 3, 4 koymuştum zaten şifremi. Tamam çok güzel. Kankam sen arkada bunları güncelle. Bu arada oraya geleceğim o da çok güzel bir şey. Buradan abi çok iyi. Pardus GNOME karşılayıcı diyor. Klasik tarz, Mac tarzı, Ubuntu tarzı, bir tarzı, Pardus tarzı. Abi çok iyi ya. Ben şimdilik Pardus'u kullanayım mı? Pardus tarzı böyle miymiş? Aynı bir Windows masaüstünü hatırlatıyor bana. Ben koyu tema kullanmayı severim dostlar. Bu arada inanılmaz akıcı çalışıyor. Bayıldım, çok beğendim. Karşılayıcı olarak ana ekranın tamam. İmleç boyutu tamam. Bunların hepsine tamam diyebiliriz. Tamam kabul ediyorum. İşletim sistemini övmek için bu videoyu çekiyorum. Fakat beklediğimin çok ötesinde bir hizmet alıyorum. Şu anda her şey çok yolunda gidiyor. Sonraki diyelim. Google Chrome'u kullanıyoruz. Tamam. Sistem gözlem merkezi, Ventosh, sistem bilgisi ve karşılaştırma aracı, Steam, Visual Studio Code. Tamam çok güzel abi. Güzel. Sosyal medya hesaplarım, destek kısa yollarım, forum, web sitesi vesaire vesaire. Tamam abi kapattım. Şimdi görüntü ayarlarımı şunu 1920'ye 1080'e alayım hepimizin göz sağlığı için. Zaten sanal makinede 60 FPS destekliyor maksimum. Değişiklikleri sakla. Şu anda çok mutluyum. Tamam mı? Şu anda halihazırda bir problemim yok. Bakacağız. Her şeye bakacağız. Burada paketlerimiz güncelleniyor. Güncellensin. Ben burada Pardus'un varsayılan uygulamalarına bakmak istiyorum arkadaşlar. Mesela Pardus bizim için ne sunuyor? Bir kullanıcı tamam ben Türk işletim sistemini yüklemek istiyorum dedi ve Pardus'a girdi. Bu adam neyle karşılaşacak? Neyleri ekstra yüklemesi gerekiyor? Çünkü biliyorsunuz ki artık günümüzde yeni Linux'a geçen insanlar terminal kullanmak istemiyorlar. Ben diyor her şeyi arayüzden halledeyim. Pardus buna ne kadar izin veriyor arkadaşlar? Burada LibreOffice'lerin otomatik bir şekilde geldiğini görürüz. Mükemmel abi. Arkadaşlar burada şunu söyleyebiliriz. Siz bir ofis çalışanısınız veyahut günlük işlerinizi yapmak istiyorsunuz. Oyuna geleceğim. Sen ne olabilir? YouTube'a girip video izlemek olur. Instagram'da dolaşmak olabilir. WhatsApp gibi bir ton işiniz olabilir.
olabilir. Şimdi siz bu işlerinizin ne kadarını buradan halledebiliyorsunuz? Bakın burada aslında çok güzel bir şey var. Gördüğünüz gibi LibreOffice uygulamaları bize varsayılan olarak geliyor. Her zamanki LibreOffice'i açalım. Bakın arkadaşlar, Libre kullanmayı bilmiyorsanız da lütfen öğrenin. Libre arkadaşlar Excel'in ve Microsoft uygulamalarının açık kaynak versiyonları gibi düşünebilirsiniz. Belki onlar kadar çok şey sunmuyor olabilir bize ama nihayetinde açık kaynak dostlarım. Açık kaynak olduğu için sonuna kadar destekliyorum. İşlem tamamlandı. Çok bu arada TÜBİTAK Bilgem yazıyor. Sistemimiz güncel diyor. Çok teşekkür ederim. Buna da geleceğim tekrar. Pardus Yazılım Merkezi'nden bahsetmişlerdi dostlar bize. Buna geleceğim. Pardus Yazılım Merkezi'ne geleceğim. Öncesinde varsayılan bize neler sunuyor? Buna bir bakmak istiyorum. Medya oynatıcısı sunuyor arkadaşlar. Ben kendim Arch Linux kullandığım için medya uygulaması dahil her şeyi kendim indirmek zorunda kaldım. Fakat siz Pardus'u kurarsanız eğer burada gördüğünüz üzere Photoshop yapacağınız uygulama geliyor. Rehber geliyor. Hesap makinesi geliyor. Ofis programlarının varsayılanları geliyor. Bunun gibi yani bir ton uygulama geliyor diyebiliriz. Şimdi yazarak burada mesela konsola ben geldiğimde bir şey denemek istiyorum. Bu biraz önemli arkadaşlar. HTAP var mı şu anda varsayılan? HTAP yok. Ama şununla kurulabilir diyor. Bana bu konuda yönlendirme de yapıyor. Çok teşekkür ederim. Sudo apt ins apt paket yöneticisini kullandığını biliyoruz arkadaşlar. Zaten Debian tabanlı olduğunu anlatmıştım size. Debian tabanlı işletim sistemleri varsayılan apt paket yöneticisiyle gelir arkadaşlar. Şimdi burada artık HTAP'ı çalıştırabilirim. Ben bu sisteme gördüğünüz üzere 6 GB RAM vermiştim. 6 GB RAM'in varsayılan bir şekilde 1.5 GB'ını kullandığını görüyoruz. Bu gayet güzel bir şey arkadaşlar. Bu şu demek oluyor. Geçen videoda Arch Linux kurduğum eski 20 yıllık laptopuma bundan sonraki video eğer siz de isterseniz Pardus kurabilirim demek oluyor. Şimdi arkadaşlar bize sitesinde söylediği uygulama merkezine biraz göz gezdirmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi Linux'a geçecek dostlarım burada terminalle artık bir şeylerle uğraşmak istemedikleri için muhtemelen burada her şeyi mağazadan indirecek. Google Chrome'u zaten varsayılan hava yok. Varsayılan Firefox'la geliyor. İsterseniz Google Chrome'u da indirebilirsiniz. Tamam, güzel. Akıllı tahta uygulaması, evet. Vine'ı da görüyoruz burada. Vine zaten bildiğiniz üzere bizim Linux'ta Windows'taki uygulamaları çalıştırabilmemizi sağlıyor. Güzel. Bunu hoşuma gitti. GNOME kullanım. Bu acaba bir rehber şeklinde mi yoksa yok. GNOME için bellek, disk alanı gibi şeylerin izlenmesini sağlıyormuş. Çok güzel. Aslında baktığınızda bizim HTAP'da az önce yaptığımız şey biraz daha arayüzde güzel şekilde yapılabilir hali. Tamam, çok güzel. Ventoy. Evet abi, benim zaten tüm izleyicilerime USB formatlarken kullanmalarını önerdiğim program Ventoy'du. Bunu uygulama mağazasında girer girmez görebiliyor olmak. Bunun için çok teşekkür ederim. Herkes Ventoy kullansın arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Neofact'imizi kurduk. Sistemimiz gayet güzel. i7'nin 12. nesil işlemci olduğunu, sanal makinedeyiz tabi ama hemen tanıdı. RAM'in 1.5 GB varsayılan kullanıldığını buradan görebiliyorsunuz. Yüklü 1923 paket mi geliyor? Sonrasında dostlar burada Pardus GNU 23'müş. Evet, Kemu'dan çalıştırmıştım. Doğrudur. Kernel'i de düzgün tanımış. 6.1.0.32 AMD 64'ü kullanıyor. 12 dakikadır açıkmış sistemimiz. Pardus'a özel uygulamalara bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Pardus'ta bizi neyler karşılıyor? Yani buraya özel uygulamalar. Yazılım merkezine baktık az önce dost. İsteyen arkadaşlar olacak. %99 eminim. Onlar için şurada bir şey teyit etmem gerekiyor. Ya ben olduğunu biliyorum da sizin gene de aklınızda soru işareti kalmaz. Evet, var abi. Girip indirebilirsiniz buradan. Merak etmeyin dostlar. Bunu söylemek zorundaydım. Çünkü soracaklar yorumlarda, eminim, biliyorum. Dostlar burada baktığımızda Pardus karşılayıcı. Zaten ilk girdiğimizde hani burada istediğimiz tarzı falan seçtiriyor bize. Pardus karşılayıcı. Bu da mükemmel. Buna da bayıldım. Elinize sağlık Pardus geliştiricileri. Pardus güncelleme diyor. Sisteminizi kontrol et. Arkadaşlar buradan terminal üzerinde bir güncelleme yapmak istemediğinizde buradan tek tuşla bütün sisteminizi güncelleyebilirsiniz. Çok beğendim, sevdim. Eline sağlık bütün yapanların. Bu da aynı şekilde benden geçer not aldı. Pardus kısa yollar diyor. Burada neymiş? Evet. Başlatıcılar. Tarayıcıyı Super W. Çok güzel. Tamam, bak bu kısa yolları atanmış olması çok iyi arkadaşlar. Süper tuş dediği Windows tuşu. Şimdi size anlatıyorum. Bak ya, Windows tuşuyla C'ye basarsam hesap makinesini açacak. W'ye basarsam tarayıcıyı açacakmış. Bunları değiştirebiliyoruz durumu. Süper F ile dosya yöneticisini açıyormuşuz. Primary Alt T, yani ben bunu artık elim alışmış, otomatik terminali tabi buradan görmeden açtım da o öyle. Ha?
Ne dedim, bir daha söyle. Evet arkadaşlar, harika yani. Burada gördüğünüz gibi uygulamalar süperse mesela neymiş bu? Genel görünüm. Süper. Uygulamalara da çok güzel. Yani gerçekten bu da benden 10 numara geçer not aldı. Geliştiricilerin eline emeğine sağlık diyorum bir kere daha. Arkadaşlar bu muhtemelen bizim Ventoy'daki gibi adamların kendi USB yazıcısı var. Ben bir an şey diye düşündüm, biliyorsunuz Windows'çular bilir, hani eskiden format atmak istediğimizde USB yokken bilgisayarın harici olarak bir kısmını ayırıp onun içine ISO yazdırıp bilgisayarı ondan başlatıp ya bilgisayarı onu böyle bir CD gibi tanıtıp formatlayabiliyordum. Ya bir an öyle bir şey mi diye düşündüm de muhtemelen bizim Ventoy'daki gibi hani bu yani işletim sistemini kuran bir adam işletim sisteminde her şeyi yapabilir, yani ekstra hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Evet arkadaşlar, Pardus'a dair başka bir uygulamada yok aslında baktığınız üzere. Emeği geçen herkesin eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Bütün geliştirici ekibin ellerine sağlık. Lütfen geliştirmeyi bırakmayın. Debian tabanlı olması önemli değil. Bence çok güzel bir iş başarmışsınız ve lütfen devam edin. Ben her zaman bu işletim sistemini söz veriyorum, her zaman destekleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Kritik bir soruya cevap vermek istiyorum. Ben neden Pardus kullanmıyorum? Ben hani diyecek vardır yani, bu kadar övdüm madem yükle bilgisayara diye. En başında dediğim gibi Pardus'u bugüne kadar bilgisayarıma kurmamış olmamın sebebi Debian tabanlı olmasıydı. Yani olmayacağını biliyorum fakat bir gün gerçekten der ki biz Arch tabanlı bir Linux'a geçiyoruz ki o zor aslında, çünkü ya o zor Debian'dan çıkış almak. Muhtemelen geliştiriciler paket yöneticisi geliştirmeye devam edemediği için Debian tabanlı oldular. APT paket yöneticisine geçtiler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım, belki bir gün ben de hayalim böyle güzel bir işletim sistemi çıkartıp bütün ülkemizdeki insanları gururlandırabilmek. Ben çok beğendim. Kullanım açısından kullanın, indirin, kesinlikle 10 üzerinden 10 veriyorum. Neden kullanılmıyor Türkiye'de sorusuna cevap vermeden önce bence Türkiye'de neden Linux kullanılmıyor sorusuna cevap vermemiz lazım. Yani sıkıntılı olan maalesef Pardus değil, maalesef biziz. Çünkü Linux kullanmıyoruz. Yani Linux kullanmadığımız için sıkıntılıyız demiyorum. Eğer farklı sıkıntıları varsa, uzun süreli kullanmadım. Mesela uzun süreli kullanımda bazı tip problemler çıkartıyorsa onu bilmiyor. Ama bence Pardus kötü olduğu için değil, Linux tercih edilmediği için. Burada bence çok ince bir çizgi. Yani kusura bakmayın, bugüne kadar kullanmamıştım. Bugün bir kullandım, sistemime kurdum, bir baktım ne var ne yok diye. Bu işletim sistemi kullanılmayacak bir işletim sistemi değil arkadaşlar. Eğer GNOME kullanmayı alışkanlık haline getirdiyseniz, Debian tabanlı bir sistem kullanıyorsanız indirin, deneyin abi. Evet arkadaşlar, o zaman burada Pardus'a şimdilik veda edelim. Gücü kapatalım. Ya dostlar, işte Pardus'un hikayesi buydu. Nasıl başladı, nasıl devam etti ve şu an tam olarak nerede? Bugün sizlerle beraber bu sorulara cevap vermeye çalıştım. Umarım yeterince kafanızdaki soruyu cevaplayabilmişimdir. Lütfen bana sorularınızı yorumlarda yazın ve ben onları cevaplamaya devam edeyim. Bugün Pardus'a 10 üzerinden 10 veriyorum. Dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bugün size bir şeyler katabilmişimdir. Videolarımı beğendiyseniz like atıp yorumlara kalp falan atmayı ya da zilleri açmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Herkes geliyor, videolarımı izliyor ve abone olmadan gidiyor. Abone olun dostlar. Eğer videolarımı beğenmediyseniz de dislike atıp bana yorumlarda küfürler savurup çok teşekkür ederim dostlar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. Kabul ediyorum, işletim sistemini övmek için bu videoyu çekiyorum fakat beklediğimin çok ötesinde bir hizmet alıyorum. Şu anda her şey çok yolunda gidiyor.